Hello guys, so ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-change PIN sa Union Bank na hindi na natin kailangan pumunta sa branch mismo para or sa ATM machine ng Union Bank para makapagpalit tayo ng PIN. So ngayon, back tayo sa pinaka dashboard. So, punta tayo, i-click nyo lang tong pinaka parang arrow, ayan. Click natin yan. And then, mapupunta tayo dito. Then, click natin tong settings. Yan. Then, ayan, card settings. And then, click natin tong set ATM card PIN. So, yan. And then, so, ayan guys, enter nyo lang dyan yung gusto nyong PIN. O, enter nyo lang dyan. Tapos, ayan naman, uulitin nyo ulit yung in-enter nyong PIN kanina. Ulitin nyo lang. Gulo naman, nak. So, yan. Wait nyo lang siya. And then, may mag-send lang code sa inyo. Enter nyo dyan. Tapos, okay na. Ganun lang kadali. You have successfully set the PIN your Union Bank Visa. Ganyan-ganyan. Ito yung nag-text. So, ganun lang.